Ce ne sono ancora bastoncini, che devo procurare. Ce ne sono ancora due. Due. Sì, ma voi non è che potete prendere cinque al giorno. Che fadiga, voi. Mi sa di no, devo andare a recuperarne altri qua. Per finire, no? Atento. Cosa? Cosa? Ah, sta ben, dai, te ricordi el numero? Te ricordi, guarda qui. Sì, 110. Poi dopo, apena parli. Non ci sono più caramelle. Vuoi una caramella? Sì, adesso te la do. Appena.